Adian balayo jing ucor na kipad ba halor ke duna jogi doktor bat ke duna kicingdan kam habo ke primary health center ke bakan tup ya kamau hati PHC bat kamau lasnai PHC mentaka sengi na kaliang UMDC kamau hati constituency uba kencok langrang tong ulale curip kensan hakini ki arteli ki primary health center jong kamau hati bat kamau lasnai PHC habalai ban curip ikati ki primary health center lalap baka kamau lasnai kadon sibun kicingduna kam tamba kadon tanggawai ka doktor ka bapej ya ka ayush bat ka post MBBS ru kadang theli nakalian kinas ki badan hakatai ka PHC ki haban trehi daladina marga jing bomdon ki doktor bat shushu lalap ru baka bat kalai ru kambiang satia habayo banya keren baru MDC ka mau hati constituency uba kencok langrang tong ula penpawe ka jing sengau diau hapawan curip ya ka PHC malos nai namar ulalap daladihi ya ka jing duna hapo katai ka PHC kum ka jing bombiang ki doktor ka kalaj ki ambulans lambat kiwai uba kencok langrang tong ula kenturu ya sorkar jela bakan shim kia ya ka benta ke bagi ba jung ka constituency mau hati ki sham jing nakapor syakapor habaki wan bansha sumarah ka PHC nakaliang uni UMDC kini kathan ula ba unit bo da ka jing tho chapo ka office jung ka DMHO ka ribhoi bat chapo ka office jung deputy commissioner ka ribhoi district te mata kasngi ngedon hangni hapo PHC maulas nai adin ba nakaliang ngajonga kumu lokal MDC adin bang layo ya kajing persngau naki paj ba nong song sinong jong kani kadong kathan ak bagi lai kendu jing aku dai bat ka kani ka PHC mar bom judon doktor tina kaliang ngajonga menta kasngi nglayo banwan pej banwan kendu yaki staff nurse ke ba don hapo kani ka PHC bat kalong kisak ke ba sngausi ban nyathu namar kumba kalong mentahi hadin ba i doktor i badai penpej badai bandon hagani ka PHC hadin ba ila lej tebit susu ila de menta umdon doktor su ban bandon hagani ka PHC te menta kani kala bojing i paj ba bat i doktor i badon menta hagani PHC kalong idon tang i doktor Ayush bat ni sutru ba idon tang i doktor Ayush bat umdon MBBS ikani kal bojing i paj ba ke badan kam ya ke jingarap ka bakerki kumbang i layo bani keren bat di sister iba dai pej hang ni ilong baik babun hi ki kes ak baki nongpang ki wan sekani ka PHC lahab ban refer no syakoi ke hospital bat kani kala bojing sikade i paj ba bat kani ka PHC hi ke sisak idon sibun ba kisnong tiba hab hapo kani ke PHC kendri de jing bomdon jugi doktor kani kala bo ya ke jing ba sikade ke paj ba te nakaliang gejonga mene ngalayo ruban wan sepo mau hati PHC hoj hapo mau hati kidon arngut ki doktor hendring iklimla bani pendu iki mene namar ba kidon ya ka health cam gejungki chete sepo sinong sopo te adin bangalawan bade hangni hapo maulas nai ngai i sisai ke jing omdei tang ke jing bomdon jugi doktor kat kum ke jing ethu jangki jong i sister wat ka umro omdon hangni hapo PHC bad ke jing ethu jong sister ong ba mentale watang ban admit ya kinongpang hagi sya nagaliang ke jongki kum ki staff nurse ki perchang hi banyarap naga level ke jongki ban admit ye ki pai ba hagwin kam ki yarap ka kerki te hendri menta kimla ban le ka taru namar ba watang ka umru kamdon ni po PHC te nakaliang ka jonga o keni kam dei kani kadai ka kamram ka jong ka sarkar bagari ban penbiang dei kum unong mikmat ba ki pai ba ki lajet ngasngo bagari ka kamram ka jonga ban pensngo bat ngan sa tho sya ka office jong ka DMHO bat ngan sa pen snow ru sarkar kani ke ki pai ba lad ngan sabuden ru kani nang ba ki pai ba kena mat su kani ka ti sa te ke bangitip kalong ba wat ka ambulans ru hangni hepo PHC maulas nai menta kamdon namar ba kadon tanggawi ka ambulans handai kalau accident no te ya menta hi lada ki pai ba ki ya kendo kendo bijing jing don kam kerke ka ambulans ki hab bansu phone ya ki private ambulance te hajing shisha kumkini ki PHC
ladon kam bandon la kuno arteli la iteli ke ambulans ban menta tanggawai ke ambulans ru kamdon ikan ni ru kade gawai ni kejing ke ba ki pai ba ki kendo e hoi umdai tang kejing bom don jing i doktor e jo bangite wat ki staff nurse ki badan hadu mentaru ki don tang sangut ikan ni ru kala bo jing nalor ba umdon i doktor bagi ni ki staff nurse ki habban le ki bon ki kam dalade ndre ki staff ru gidina don tang sangut